thiaj li tau nug kuv hais tias, ua cas poj niam ho nyiam tus neeg muaj nyiaj xwb? Kuv los teb rau nej hais tias ua cas poj niam nyiam tus neeg muaj nyiaj xwb, vim tias nws xav hais tias tus neeg muaj nyiaj ntawd nws kawm tag qib siab thiab nws muaj nyiaj, hnub tom ntej tus neeg muaj nyiaj ntawd yuav los hlub tau nws thiab los pab tau nws. Lub sij hawm nws xav tau dab tsi los tus neeg muaj nyiaj ntawd xam maj muab tau txhua yam ib yam li qhov xav tau ntawd. Yog li poj niam feem coob thiaj li nyiam tus neeg muaj nyiaj, vim tias txawm tias hnub no lawv yuav txom nyem npaum cas los lawv xav hais tias yog tau tus neeg uas muaj nyiaj lawm, tej zaum lawv lub neej tom ntej nws yuav zoo tshaj qhov no, thiab lawv xav hais tias lawv yuav tsis pub lawv cov me nyuam los txom nyem ib yam li lawv lawm. Yog li lawv thiaj li xav tau tus neeg muaj nyiaj. Txawm tias poj niam, ntseeg tias poj niam feem coob lawv yuav tsis qhia rau koj hais tias hauv lawv lub siab es lawv xav tau tus neeg zoo li cas. Lawv xav tau tus neeg muaj nyiaj tab sis lawv yeej tsis qhia rau koj paub hais tias lawv xav tau tus neeg muaj nyiaj, tab sis lawv yuav hais tias peb xav tau tus neeg uas hlub peb tiag thiab siab zoo rau peb, tab sis lawv yeej xav tau tus neeg uas muaj nyiaj, hlub tau lawv, pub tau lawv, ua tau txhua yam rau lawv, hlub tau lawv tus kheej, tsis pub lawv txom nyem. Tab sis yog li ne, kuv tsis muaj dab tsi kuv txom nyem es kuv puas yuav tau ib tug poj niam? Koj yeej tau. Yog thaum twg koj ntsib koj ib tug, nws koj ntsib tus koj hlub ntawd, koj ua zoo rau nws, koj hlub nws, koj siab zoo rau nws, koj hlub nws, koj ua txhua yam rau nws, koj muaj txoj kev xav yuav phav thab nas koj tus kheej, koj muaj txoj kev xav hais tias yuav pab tau nws hnub tom ntej, txawm tias hnub no koj txom nyem los kav liam, tab sis kom koj muaj txoj kev xav hais tias thiab nws huj xwm hais tias yog lub sij hawm thaum nws tau koj lawm es koj yuav ua rau nws tsis txom nyem, koj yuav ua rau nws muaj khuam xum, koj yuav ua rau nws huj xwm tau hais tias nws nyob nrog koj es nws yuav tsis txom nyem thiab nws kaj siab. Thaum ntawd poj niam yuav txiav tsis siab los nrog koj nyob. Yog li ntawd koj yeej muaj tus hlub thiab, txawm tias hnub no koj txom nyem, koj tsis muaj dab tsi los koj yeej xam maj hais tias tau tus neeg uas tias koj hlub thiab. Yog li ntawd qhov hais tias muaj nyiaj ntawd nws kuj yog ib qho ntawm poj niam txoj kev xav xwb, tab sis nws kuj tsis txhais tau hais nws kuj tsis yuav yog txhua leej txhua tus uas yuav tau tus neeg muaj nyiaj xwb. Nws yeej tau tus neeg uas txom nyem thiab tsis muaj dab tsi li los nws yeej xam maj pes pais tau ua ke. Yog li ntawd, kuv tsis txhais tau hais tias cov neeg muaj nyiaj tsis zoo na, tab sis cov neeg muaj nyiaj nws kuj muaj cov zoo thiab cov phem thiab. Yog li ntawd koj yog ib tug poj niam los yog ib tug, koj yuav tsum tau xaiv thiab koj yuav tsum tau saib qhov hais tias tus neeg ntawd nws zoo li cas, koj mam li xaiv. No yog koj txoj kev xaiv. Kuv ntseeg tau tias ntawm no yuav pab tau nej. Kuv Lis Mus, nyob zoo.